Бисмиллахир-рахманир-рахим. Валлахи, окху хьолан ойла еш, вайна тӀехӀоьттина лаьтташ долу хьал, иштта луьсташ, ойла еш Ӏаш, дукха меттехь тӀехтоха дагадогӀу хьуна. ХӀара дара шуна оха дийцинарг, хӀара дара шуна шуьга баьхнарг, хӀара дара шуна вай дилхинарг эр ду-кх вай, бохуш, дена аьлча а, дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна, лулахошна, юртахошна, махкахошна, иштта дӀадуй хьуна тӀехбеттамаш бан дог доху хьан. Цхьана хенахь и боккха бала юхатоха гӀерташ, оцу боккхачу балана дуьхьал довла гӀерташ къахьоьгуш хилла болу кегийрхой, церан наной, йижарий хьалха а бохий, хьун чу а лоьхкуш. Оцу хьаннашка чухула дуьйна шайн доьзалшка мохь беттийтуш, лелайра-кх оцу цӀахь йолу оцу йовсарш дуьйна, оцу Путинан лайш лелайра-кх наной, баккхий нах а. ТӀаккха оцу тӀевеанчу мостагӀчуьнца тасалуш, кхелхина волу къонахчун дакъа тӀе а хӀуттий, и сийсаз ваа гӀерташ. ТӀаккха цуьнан доьзал махках баккха гӀерташ, цуьнан керта ков даго гӀерташ, и дага а деш. Даккхий зуламаш лелайра. Оцу зуламаш лелочу заман чохь шен гергара къонахчун тӀехь, цуьнан доьзал тӀехь, цуьнан дена, нанна, йиша-вешина тӀехь цу тайпа хӀуманаш лелош, юьстах бевлла гергара нах Ӏара, юртахой Ӏара, махкахой Ӏара, шен чу ца кхаьччахьана, шен хӀусам йистехь хеташ, шена тӀедогӀур доцуш санна хеташ. ДӀаӀара-кх иза. ТӀаккха цхьа хӀума дара юкъадаьккхина, цу хенахь дуьйна хьадохьуш. И Чечня субъект Российской Федерации бохуш. Вай нохчаша а дийцара иза, вай мостагӀчо а дийцара, и хӀума вайна тӀе догӀа гӀерташ, дукха къам хӀаллакдира, дукха къонахий хӀаллакбира. ТӀаккха хӀара ойла окху юккъехула хьуна хӀунда дагаяьхна аьлла хаьттича, тахана соьга цхьацца хабарш хьакхаьчнера. Цхьацца наха дийцира соьга, кӀира, ши кӀира хьалха леза а бина чевнаш йина, шайн цхьа жимма дарба а хилла, хӀинца бакъду шу, хӀинца шайн садаӀа аьлла цӀа бахкийтина болу нохчий Украинера. Оцу Курскехь и Украинан эскарш чу а даьхкина, цара шайн кертах яккха долийча, шайн кертах яккха йолийча, оцу Нохчийчохь болу и гӀазкхий, и мостагӀий вай, уьш хьала а гӀиттина, оцу Нохчийчохь мел волу жимстаг вовшахтоьхна, и дӀахьажо гӀерташ. ТӀаккха оцу Путинан лайш даржехь ду шаьш бохуш долу, оцу Нохчийчохь болу уьш ша верг дуьйна Украине дӀахьажо гӀерташ. ЦӀа баьхкинарш цхьа кхел кӀел воьллинарг, цхьана тӀехь кхел хила езаш верг, цхьа ледарло яьлларг, ца яьлларг, Ӏедалгахьа реза воцуш дӀахьаьжнарг, вистхилларг, иштта нах вовшахбетта гӀерташ, оцу Курск агӀор дӀа а хьовсийна, цигахь уьш чукхисса гӀерташ, цига уьш дуьхьал кхисса гӀерташ, и болх бу-кх тахана дӀабоьдуш. ТӀаккха юха а, тӀаккха а ас ма-аллара, и тӀехтохам бан дог доху хьан дац. Хьуна хаа ма хаьий, хьо лег диллина ладоьгӀна хьан де шерашкахь Ӏа ма Ӏийний хьо. ХӀунда аьлча оцу хьаннашкахь кхелхаш болуш, хьуна дукха а безара уьш, хьан вежарий бара уьш, хьан уллера хилла накъостий бара уьш. Хьуна хаьара цаьргахь яьлла йолу гӀийлалла а, хьуна гинера цаьрга, цара лайна хало а, цара лайна мацалла а, цара шайн гергара нахана, шайн доьзална сагатдорий, цара цамгарш лайний, чевнаш лайний, уьш кара а ихара вайн вежарий, дӀа а кхелхара, леза а бора, къа а хьегара, дехха шерашкахь, шерашкахь. уьш хьаннашкахула цхьа хийцам бан гӀерташ, мостагӀчунна дохкалур дац шаьш, мостагӀчунна луур доккхур дац шаьш, бохуш, шайн Делан новкъахь къа а хьоьгуш хьабаьхкиний хьуна хууш дара и, хьуна гуш дара-кх иза, аьлла, тӀехтоха дог доху хьуна. Амма дукха хьолехь шу, вай массо а царна гӀортол хилла, накъостал хилла, царна вежарий хилла, царна гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина, церан бала тӀе а лаьцна, церан гӀайгӀа тӀе а лаьцна, цхьа къахьегам вай дӀа ца бахьара бахьана долуш, тахана гӀазкхаш оцу ПутингӀара вай кӀентий дӀа а бой, хьуьлла царна дӀа чу а кхуьссий, байуьйту-кх. ДӀа а хьой, хьуьлла царна дӀа чу а кхуьссий, байуьйтуш бу-кх уьш. ТӀаккха и Чечня субъект Российской Федерации бохуш йина йолу митингаш яц, уьш бахьана долуш, тахана, и агитаци эр ду-кх вай, и пропаганда бахьана долуш тахана хӀинццалц дуьйна аша Кадыров масала хьалаьцча, ерриг Нохчийчоь Путинан муьтӀахь ю, Путин тхан паччахь ву, давай вперёд, Владимир Путин бохуш, байташ йохуш, шу Ӏийна, тахана цхьа хӀума тӀедеана, хӀуьлла Оьрсийчуьра оцу Кремлера, оцу гӀазкхаша хьадаийтуш йолу и кепек юй, и сом юй, хьуна хӀинццалц эрна яийтина ма яцарий аьлла, Рамзане олу-кх, хьан вовшахтоха давай. ХӀунда динчул процент нохчийн къам Путин поддержать беш ву олий, и хихкина долу хӀаваъ дуй цу хенахь, нуьцкъах нах дуй оцу митингашка а хӀоьхкуш. Тахана цу хӀаваъах жоьпехь ву иза. И хӀаваъах шен жоп дала дезар бахьана долуш, тахана массо а гондахьа йолу республикаш ялла а жигара хьийза везаш верг тахана Нохчийчуьра верг ву. Алссам дӀавахийтург цо вахийта везаш ву, хӀунда аьлча массарел даккхий къамелаш дина цо. Цо и ца вахийтахь, цо и ца дахь, цунна тӀехтохам хир бу. Цуьнгахьа болу тешам дӀабер бу, цуьнгахьа болу цуьнах доьзна хилар, оцу Нохчийчохь долу хьал цуьнах доьзна хилар Путин дӀадер ду, тӀаккха цо иза а дӀавоккхур ву, кхиниг лохур ву цуьнан метта, хӀара тахана пайдехь вац аьлла. ТӀаккха и хӀума дӀакхачо гӀиртинера вай къонахий дайшка а, наношка а, йижаршка а, вежаршка а, тхо дӀадовлахь шу дуьтур дац, хӀай нах. Тахана цхьана дийнахь дехаш дац вай, 5 шо а дер ду, 10 шо а дер ду, 30 шо а дер ду. Оьрсийчоь, гӀазкхий, и боьха хӀуманаш, и муьжгий, цхьаьна гихь боцуш Ӏалуш бац уьш. ГӀийлачу стагана ги ца бовлуш уьш Ӏалуш бац. Царна цхьана къомана вай гондахьа болу, хила и гуьржийн мохк, хуьлу и Казахстан, хуьлу и Украина, хуьлу и муьлхха а вай гондахьа болу мохк, царна кочабаха болх дагадеачий тахана, цара нохчо дӀатакхор ву, вала тӀом бе аьлла. Цара суьйлий дӀатакхор ву, цара гӀалгӀа дӀатакхор ву. Цара ша верг дӀа а такхийна, шайна хьалха кхуссур ву цара и тахана. Муха ду? Тахана яьхна байташ гиний хьуна, Кремлехь дуй хьуна, церан и Газманов бохуш волу и пропагандист хьала а волий, я чеченец, я хӀунехь дина, я дагестанец, я русский бохуш дуй хьуна тахана. Тахана йогӀуш йолу клипаш гиний хьуна, ламаз деш волу шайн эскархо, ламаз деш волу шайн эскархо вуй, иза дӀа а хӀоттийна, ламаз деш волу шен эскархо, хӀара дуй хьуна бусулба а, керста а, буддистча а дерг цхьаъ ду тхо аьлла, и рекламаш еш тахана нах Ӏехош гиний шуна. Селхана хьо ламаз дина, хьо бусулба а ву, ахьа тӀом беш Аллаху акбар олу аьлла хьо вен гӀертинарш тахана хьан ламазах хьашт бу-кх буй? Ва ма Ӏехадайта вай. Ма Ӏехадайта вай бохуш, вай къонахаш, вай вежарш мохь биттира. А вай хӀун ди? Вай кӀеззиг болу къонахий дӀабовллалц, Ӏа а Ӏийна, церан синош чекхдовллалц, церан ницкъ дӀабаллалц, тӀаьххьара верг церах дӀакхалххалц, Ӏадда а Ӏийна. Царна вежарий ца хуьлуш, царна накъостий ца хуьлуш, царна гӀоьнчаш ца хуьлуш, вайна массарна а тӀаьхьадерг, оцу Далла гергахь тӀаьхьадерг уггар хьалха, вай массо а жоьпехь хир долу хӀума. Вай мохк ларбар, мостагӀа араваккхар, цу чохь дуй хьуна вай динца, вай къомаца а догӀуш долу. Орчча аьлла дуй хьуна, низам дӀа ца хӀоттош. Вай дуьне мел ду даржа а даьржина, вовшийн мостагӀий хилла, вовшийн лелош, фиркъаш кхоьллина, бес-бесара тобанаш кхоьллина, вовшийн и хӀуьцу-пицӀалгаш хьа а лехьош. Даржа а даьржина, даьржинал сов дуй хьуна, хӀора хӀуманна тӀехь, арара нохчий, чоьхьара нохчий, хӀун нах дина, Европера нохчий, Туркойн махкара нохчий бохуш, оцу хӀуманаш тӀехь бекъамаш а беш къамелашкахь, вай таханенга хьадевлла, хӀумма а цхьа а хӀума та ца дина вай дуй хьуна, ткъех шарахь. Цхьа а хӀума та ца дина вай. Цхьа а хӀума нис ца дина вай. Цхьа а хӀума кхиаме ца деана вай. Муьлххо а и кхио гӀерташ верг, и нисо гӀерташ верг, тӀаккха и мостагӀа араваккха гӀерташ волчунна новкъарло яр, мотт тохар, и вер, цунна гӀо ца дар, и ша долу хӀума вай къоман тӀехь. Нохчий чохь берш, аренца берш, массарна а догӀуш ду хӀара къамел ду. Ткъа тахана вай гӀарчӀ аьлла цхьаъ хилла, оцу Делан мушах таса а делла, гӀарчӀ аьлла цхьаъ хилла вай дӀа ца хиттар бахьана долуш, вайна юккъехь къестамаш беш долу хӀуманаш дӀа ца дахар бахьана долуш, вай гӀарчӀ аьлла, декъа а ца луш оцу Делан мушах тасаделла ца хилар бахьана долуш, тахана 19 шо кхаьчна волу жимстаг дӀа а вуьгий, цхьанхьа окопаш чу а кхуссий, вуьйш ву, цхьанхьа набахти чу кхуьйсуш ву. Тахана Делан новкъахь къахьега ца витина волу шен кӀант дас-нанас, цунна пурба ца луш, цунна накъост ца хилла волу да, цунна доӀанехь гӀо а деш, шен кӀант дӀа ца хецна йолу нана, тахана церан буйнара а воккхий, церан керара а воккхий, керста наха дӀа а вуьгий, ша мича вига а ца хууш, ша стенга вига а ца хууш, ша хӀун дан вига а ца хууш, цхьанхьа дӀа а вуьгий, кера топ лой, меттахь дуй хьуна хатталахь Ӏе, хьайна кертах цхьа хӀума кхетталц олий ваккхалуш кхо. Тахана иштта дац алал, валлахӀи ду. Тахана иштта дац алал, валлахӀи ду. Вайгара оьшуш дерг хӀун ду тӀаккха тахана? ХӀун де боху ахь аьлла-кх? ХӀун де вай олу-кх вай, масала? Цхьа дан дезаш ма дай вай. ВаллахӀи, хӀун дан деза-м хӀинца дуьйцур дац ас. Амма вайгара йийлина йолу ледарлонашна къера хила-м деза вай. Тахана дӀадахана долу хӀуманна тӀе а тевжаш нисдала дезаш ма дай адам. Вайгара йийлина йолу ледарлонаш юй, харцо юй, галдевлла хӀуманаш дуй, вай гӀарчӀ аьлла дӀа ца хиттар дуй, цуьнан ойла а еш, къера а хуьлуш, шегара даьллачун, ша динчун, шен хилла ойлана а тӀехь къера а хуьлуш, ша шеца бакъ а хуьлуш, ша шеца цӀена а хуьлуш, вай дӀа ца доьлхий? ВаллахӀи, хӀинццехь дуй хьуна, оцу гӀазкхашнай, украинцашнай юкъера тӀом дӀа а баьлла, уьш дӀахуьттур бу, вай юха а дуй хьуна, вай хатталахь дуьссур ду-кх вай. Вай юха а оцу боьха муьжгашна бухахь дуьссур ду-кх вай. Вайна хир болуш хийцам бац шуна окху политический арена эр ду-кх вай, хьо хьаьжчий, муьлха Ӏедал оцу гӀазкхийн дагӀахь, хӀинца тахана и оппозици ю бохуш берш, и либеральный настрой ю бохуш берш багӀахь а, я хӀинца деш, хӀинца беш латтахь а, вай дӀахеца гӀерташ, вайна тӀехь долу таӀзар гӀелдан гӀерташ, вай чу а кхаьчча, вай чуьра хьал бехдар гӀелдан гӀерташ, цхьа а да вац шуна оцу оьрсех дон, оцу гӀазкхих. Цхьаллиг цхьа оцу муьжгех дон, цхьа да вац шуна, вай ваьшша ца хилахь вайна. Я оха дуьненара цхьа а ма вац вай гӀуллакх нисдан гӀерташ, вай ваьшша ца нисдахь. ТӀаккха тахана муха Ӏер ву? Реза а хилла, Нохчийчоь Российский Федерацин субъект ю бохуш, реза а хилла, кийрахь дог детталуш долу адам, бусалба ду ша бохуш долу адам, нохчи ву ша бохуш волу стаг муха Ӏер ву? ТӀаккха меттахь кхоллалуш кхин цхьа хаттар ду-кх: ва, нохчий мотт бехлуш бу. Нохчий мотт ларбан беза, нохчий гӀиллакх лардан деза, нохчий Ӏадат лардан деза. Вай галдовлуш ду, вай бехлуш ду бохуш, ша верг ву-кх мохь бетташ. Хьенах лардан деза иза тӀаккха? Хьенах кӀелхьарбаккха безаш бу нохчий мотт, хьенах лардан дезаш ду нохчий Ӏадат, нохчий гӀиллакх ду, нохчалла а аша юьйцуш йолу. Мила ву цу тӀе кхевдаш верг? Хьанна дуьхьал довла деза вай? Мила сацо веза вай? Мила дӀаарзо веза вай? Хьаьнгара дуй хьуна и боьхалла ю аьлла, билгалдаккха деза вай алийша? Мичча хьажийчи, мичча хьо кхевдчи, и гӀазкхи ву-кх хьуна хьан билгалвер верг. Оцу Нохчийчу мел йогӀуш йолу боьхалла, и гӀазкхи вай лулахь хилар бахьана долуш, цара вай шай оцу боьхаллий, оцу боьха шай оцу кога бух дохкар бахьана долуш, ду-кх вайгахь долу хьал. Оцу гӀазкхийн культура-м эр а дацара ас, и боьхалла чуяхьар бахьана долуш дӀадолуш ду и Ӏадат, дин, гӀиллакх, мотт. И къоман идентичность юй, иза дӀайолуш ю-кх уьш бахьана долуш. ТӀаккха вай церах маьрша девлча бен ларлур буй вайга мотт? Тахана дон жимачу стагана коча а вахана, ахь нохчийн мотт цӀена ца буьйцу, воккханиг тӀехволуш хьо хьала ца гӀотту, хьо динехь вац бохуш, дӀа а вигина вай, са хиллалц хьийзам вийр ву, и етта а етташ дон. Амма цунна и тӀеӀаткъам беш долу бахьанаш дӀадаха цхьа а вуй кийча. Цунна и тӀеӀаткъам беш волу и боьха оьрси вуй, и боьха гӀазкхи, муьжги. Вайна тӀехь дон бӀешерашкахь таханлера хьал дӀахӀотто къахьегна болу и муьжги буй. Уьш боцург кхин хьенах лардан дезаш ду иза, и гӀиллакх, и Ӏадат, и нохчийн мотт. ТӀаккха хӀара массо а хӀума дац, хӀара массо а хӀума, и массо а гӀайгӀа а, бала а, вайна тӀедеана долу хӀума, массо а хӀума ахь цхьаьна тоьхча, оцу тӀе и мича некъаш тӀера хьадогӀуш ду, муьлхачу тӀадам тӀера хьадогӀуш ду, ахь ойла йичи хьо, оцу хьуна хьагуш ерг, и Кремль хир ю хьуна. Оцу Кремлан гондахьа йолу и ФСБ институташ, къам бехдар, къам ирча даккхар, меттаза даккхар, боьхаллий чудигар, и ша дерг Ӏама а дой, шаьш эшо гӀерташ болу къоман юкъе и боьхалла чу а кхуссий, тӀаккха и къам къардой, церах лай бина дӀахӀиттош политика гур ю-кх хьуна. ВаллахӀи, тахана шен доьзал хьалакхуьуш волу стаг, иза-м гена дара, суна догӀур дацара иза-м аьлла хетта бу хьуна тахана. До Украине дӀа а вигина, хаттала а кхоьссина, вийначу кӀентан нанна а хетта хьуна уьзза, дена а хетта хьуна уьзза. Нохчийчоь Россин субъект къиллиг цкъа хилла а яц, иншааллахӀ, цкъа а хир яц. Дала мукъалахь дуьйна. Шиъ-кхоъ къонах бен оцу къомах ца виссахь а. Ах, муьжгаш, церан гӀоьнчаш даиман хилла а бу. Дала ма-аллара, АллахӀа ма-аллара, والعاقبة للمتقين, чаккхе Делах кхоьручаьргахь хир ю. Цаьрга дӀалур йолуш ю Дала. والحمد لله رب العالمين.